osubide obo sekkene. Sekke ami dai nei. Sangsara pede battene paron bekkune. Hakkene ebakke ai. Senun honge mui hayokkun honge sunu. Jiyon dhormo hoda sunile, ekkan dokkine guribe, Ponchosil lora, te iyot ecche de hondokke, amar ei Getini Phulorani Chakma olode baji thebar prakkale onek manjore te upokar gocche, pani ole ek gole habeye, sol ole ek sajar udor diye, dail ek saj bhat ole habeye, bhalo ekka sob poramorso ola di. Haje ami tare dibe hissu nei, ami ecche dhormo onusthan gurinei, dhormo hoda suninei, dan dhormo gurinei, ja punyo orjon guribo, se punyo anoi kritoggote janana, tare hissu punyo bhag dinei, jate hissu te motamoti dukkomoy sthanottun potito onei, te hiye dukkomoy sthanot potito oi jana, sittun jate sugoti dorson guri pare. Ei uddesho loi do. Ami hon, agor ti bakke no paidi. Ubudo uri na, he bhante manuj molla bhante unle huji onde aro. Huji onde tara. He bakke. Asole mui ama edu dekko na, dekke mai mai berai de thamuru ana. He jokke mollo, ado agon diye manuj edi. Joga jiyori bhante uni, daru ani pure dun puriye. Ate dekke mai na, ayo na habe no aribo. Joga doi bhante un jiyot na, no jon bhante ekkan thama diyon ne. Bhante une sik gurinei hana muk gore honne, "Oi, tui amare phang gorli." Phang guri dak, bhante une guri dide doi siye. Dayok oyonne pajjon, bhante oyonne no jon. Karon te habe no maribo de. Siyen bana sidu na, idiyo dega jai se ai ki. Jibe ekkena obosta punno manuj muribo, taiyo sob somoi manuj thebak. Jekke nahi nadong sara manuj muribo, tare hajiye manuj keyo nei. Te siyot hobor pai, dhormo hattun age, hattun nei. Kintu je hobor age, sibere sroddhaban dayok. Sroddhaban noi hole rajdi. Se tumi hobor age sroddha, har age har nei. Amar ami hole no obo siyen. Te senotte olode, ei je mui mone gorong Buddho ora jodi sikkei di oi, tar jodi bindu matro punyo no thai, ei je dukko bhikkhu songho uposthit no thelakkun, pani dale punyo bitoron guri iye no thelakkun. Hajei, hamakkai tar punyo age, judi ar bektigoto punyo loi noi di oi, ei je songho dan, osto porikkar, Buddho murti dan, kolpotru dan soho jabotiyo daniyo bostu ebong tomar amar dhormiyo bhab binimoyor punyo ol pele jahate urdhogoti oi pare, eddur porjonto onei, aro ei tumi jibon ecchuo, noi jona sigun soho, 31 bhumondolor drisyo odrisyo jogodor nagagon, naga jokkagon, gondorbo kinnorgon, bhutogon, pretogon, dekke no dekke praniguno, ecche dinor ei punyo ol pele bekkun sugi odok ebong tomare amare suge santiye rokka gottok, eddur porjonto honei tomar bekkunor mongol ok, joy ok, amonor hol ok, ei hodan honei mor dhormo hodan pun guri dibo.